Dr. Biswajit kriya tau ke interview la mo nai di kri khai khai to ha tau ke uchi khai phi ha chung ma thang mi chung mi nai di uchi blong ha ning to ha phong to la ha sing tha no ha sing tha nai di man ni mung ma so ka am phan ni mung ba sai na le man ni mung ba so ka man ni mung am sa ni le arung mo bak de bak ha bak ya bak de bak ha bak ya aku mau nusung to hari sadi ka bak de bak ha bak ya kau ke apa acha huru jam chang ke salai na ne na ka de hai do police phege jung salen mi ya ki ro to ba yo ne phai do ro to ba yo ne police ni dam ki khlu dom da police ni dam ki khlu dom nai di dam ki nang na bele public sane nin thane rang ang busuk na kha hajar kaisa pano sunga membership pano busuk collection ka busuk khunu na nango tei ani personal auto kama gari kama yang program khama busuk abo ni tini jeng joto hisab khalai tongmani nok tangri maro khuri maro tui khuri ma nok tangmani helipad sanamani gori mani bank establishment khaimani abo joto tini busuk bai khatini tini financial year ni joto calculation jeng tongmani khalai tongmani jora o media mafia gundaras bahini rok khalai phaioi tini samo disturb khai tos los khai dika jengno referee goi jengno sungka iko nang ungko khai tongo irrigation 18,000 rang nakha bihani ni auto usang auto bangma biha jeng sini oro kanjanpuro jeng 300 ta auto bagjang nai totally jeng udbodon khai ka camping khai ka 6 ta auto plangai chabi yar kha bong ni bagai 6 ta auto jeng book khai rika auto rinan daito showroom jodi na bini civil score hami kai bo doiri mangala ge jeng no te bo saka boro north tirpani kanjanpur district red zone ni saka civil score inga boro civil score hamia red zone ni bagai driving license dikhang kai auto down payment tisa kom kai jeng no ro ya farman hisao ge jeng bo to kaisa budget to cholibo kaisa borno help final pano kaisa system o ge jeng asung bara rimaya jeta riman asung bara rimaya inga boro tekisa te 10-20,000 sano driving license kiri hingkai inga jeng ria driving license khai inga driving license khai man baya ko te saita ni duitan complete inga jeng bong delivery process khai tongo inga amahai khai tongma jora boro aba hai kai a information dong na harei thumbui irrigation nangmuti are samung se khai tongko kai sar tini obo media ni against nung thanao phai tam ma khlai ka sar bong ni bagai jeng report khlaika in future o serarok ang kha khlaio kaham no dakti kha kaham phirok di ahino jatra YouTube ar jatra khulok abo 15 lakh borong na YouTube chalok laikhan rok tamung nai ba nong channel bahain kmai thungbain bla borok khoroksa YouTube chalok kai norok sadharan parani nangnungya borok se YouTube chalok news channel ni gosibi tong kai ba 15 lakh borong nang training phurungai YouTube chalok rifuru kai norok borok thanglaisa norok ni dongor TV daily koktun tam news hinmarok norok biang kok tongnai azorabo kaireng TV hinmarok norok biang tongnai amtui tang dei media o nongno sabo nainai sab follow khainai future o sabo follow khaijak ba je samung kaham awai mung kaham update sungcharo dunia o tamung tong Dr. Biswajit tamuk kaham khai tong abo sanai tuk de Dr. Biswajit bahai ke buti khai bo logic bo technology bo idea bo mindset tui luku ham krai khai tong abo sanai tuk de Dr. Biswajit ne bahai ke hamya khaiman abo nai tuk hangka sungjar kmai thangana ang saijunglai busuk phanman senai ba joto sinoro khamia khalanya nai tongo kai kai sar obo media ni against tini thanao se budi khai tam hin saka abo no masung masi ki jata isa ko media ni against sung saka sung obo serai rong ni te apte kai mas sagla serai rong ni background dakti no kar di hin saka sung thana no dakti o serok tamo politics khai tong tam party bai ko borok inclusion tong connected tong sabo bong ni bokrok sabo khikrok dakti ang uko rin saka ke tini phaiba ni kabo channel ke bomo channel phai borok channel sungsia engkai koyekjon juel ke san ke juel riang youtuber engkai te khoroksa channel ni bomo ke tamo borok ni channel ni bung angmaya bong ni channel ni jodi no video abo hame allegation phage ke bong uporo FIR ngnai